La bisi bak sena thordun aphrang puke ave di. Arnisi bak han antun pen kivet asonte arni ta chelar phak-i bon di. Wow, ingsam duk mati ente ho. Ajo ke phole phukong nang thipi vet vet si nai bi pilo bo. Adap la minute 10 kethurder chot kethang la avelo. Arni ke chelar lelo, jong he le ne sai klem selet le ahan a-an a-ok kopi pini le pamen thai nang bipi vet nangphan nangpacho pop seta arni ke chelar si chelar lelo. Ningje tap padet si. Kaningje tap kalilo, hok alam lo. Jongsi nang ne thurthe ko pen antun bivet lote mo langthai arni chelar phak-i mene mati. To. Nang ningje tangdetlo apot mo arnisi bak kaselet le arni ason thurdap pen tunpo bilet nanglang to me. Chelar ma chelar le ma langdet nang. Lahai ke mo langbom nang ho ne pai tum vang thu ok lin nang nang pidam chom thada. Koson ajat mati ho. Ningkreng apor ke pe ave ho. Bang yok handa pavang ri. Don rap ta vang longle ho. Thano mo chiklo jon ni jon thom aphi le papavang na. Pe karthat ave ingsam ong ne kenam un-e. Idon irap ta papavang nang ne ningkreng apor ke ho siksak ong. Lang ta kalilang ha langtuk alang ta kekreng thulang ya ho. Kejun alang ne ke siksak bo. Neke nang aparpu nang aparpu dun ke neke tibu pen lang nangroi dunde. Bang kevang pu kevangri pu kethekthelo ne ta. Hala tangka sapso bak dolang bo. Pe pak bak nang pidam rong ok ta van pichom ade. Na, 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 na. Neke lahai ke kroikre. Pe kenam ke neke tangka chepangho helo lapen ke mo chiklo jon ni jon thom aphi le papavang nangnelo. Tangka chepa-ik nangnelo, penam nangnelo, la itum si umdor sita pe dolo la-an tame lo choklo. Mo ningkreng jutkok barikha apor le papavang nang, tangka chepa-ik nangne, tangka ave dei. Oh, ne sai kangda damji. Ko. Ha, ne ong hem. Ha Diphu he. Nangdun tha ko. Ne novet ong. Ne ri avedet lo ho. Dut ko. Neke nangdunde ho. Ana ke helu le. Pi apotlo ma ko nangdunde pu ke ho. Jong hele helo sita ne si tangka pidet lo mati ko. Kopi apotlo lahai nangphu chepagurom nangnelo. Nangdun he. Tangka alam ne pudamde ti ko. Athe non ke ningkreng adin pina. Ako helo ta helo ong. Poisa lok ke neke mathathe ti ko. Bai le hum kep hum ingkoi. JCB le hum kep le nam ta do. Nangphan le sekai sila dul yang pining ta do neke. Kopi apotlo ma ko. La bus kachethap ahut nangning vang arat na putong chematha mana. Ining kevang tha ko. Neke Delhi Bombay le nangpondet. Tovar keke kangkang si tame. Phurui kedam tha ne ko. Pu keke kangkang keke kangkang le dam tame. Vang si vangve neke lahai ke. Lahai le. Ente kopi a-problem si kedolang mati ko. Klar-et klardak klarchen pen nangthan tha to nephan laso alam ba. Nangpatini dak tha to. Bus ko la nangthan lang he. Oh. Bus kachethap ke kaphi nga problem ti ko neke. Mais ti ma ko nang ta. Bang huri. Mo, ne kaphing kangtung re ko. Bus nangpasang pipit detlo te mo, ne chiphing rot te therak meme ko. Bang, ale nini sari, ne ta pui ni pute, kupen alangtum ke ente kosonlo. Baklan, si matha le he na. Oh. Sak ke babung nam lok helo ko. Ko ani nang matha chepasung aret ma. Bus ko, pupen nangkelang atum do pute koson le nai pa. Ke, le chelang dak ke ho. Ko nang tadi, nang nam mu karjulong pen ente, kangne kachekhang edak lo ho. Son lang ante, a-problem age, la kaphing a-problem ti ko, lasi ne nangdun ahi pulo. Hei, komunita nang cheparjan ta bo bo. Hei, ko hudak ke. Dam nang ho. Oh, ong keme mo pelo mana le. Nanglitum nangkehang karjulonglo, seta ne ha bari dokok ma bangtong un-e detlo. Eh, thang thilo Philippi. Nanglitum asi arjulongle o ma nelitum ke ta chedem detlo yo, amai ni phronglo. Ente Philippi, mehai pen ni bang ma? Ne neng ke abang ve, ne ke hapu si dobon jo, ne hapu. Iko, netum ke bang ke arjuding ulo. Oh. Pini thuk ke ulo kepathat vek nangji ko. Oh, buk nang kote. Oh, buk nang pini kecholong vek nang. Ah, chupak adam ya. Solang pini anchu chete ke dam mas dam nang ne. Oh, pathat vek nang. That vek nang. Santhom santhi ancho kangre nang ko. Oh. Kang da nang lapen. Joni jothom dukang da nang ko da. Kalang nang ko dukang da nang. Ante ti kedam nang ne. Nang nang ne. Oh, pathat vek nang ti. Pathat vek nang ko. Iya. Lalo tema ko, bang ke dak ahemphu atum e, nangtum aphan lok si vo nangpangreng pile ko. Oi, eh. Oi. Ne ong atum kevang yo. Eh, kalang ma. To kevanglo. Bang mo pen ma ong atum e vang ho. Pini asai thedung bon le. Pini mat chedam thu ik jui ji bo. Mo pen lo me ha. Boha abang ke irui bak si sa ik pen po pulo. Bang ya amo pen ta vuluki patha ji pulo si ko punu nang hanai pu ke. Koson lom te neli ho matha po. Latum le menmen nai flat lut ke. Latum aphan jat abidi me dam plung vek nang pu. Jongsi ne plung phli pulote pe ta ave, tangka ta ave, na pulo ne kelong pitek. Non amat ne tangka ke ridam pe nang la bote pen ana tangka ne ikdet po. Lapu kalilo ne. Jat abidi pen latum aphan plung vek nang po. Ne munthi the, neli phu achiphuk le. Koson lo ong tu. Nanglitum ke hithi rui bak boha ji pulo tangte. Nangli ni pen nangli Philippi doi apot boha ik ra pen ho neli sai do non ke kedam po. Lasi mo nanglitum hem ta pangno iknon, kecho kecho nangli ni dolo nang ta langdun iklo na. Neli ke emergency pune pine ha ladak sai kangda dam ning dokok yo. Ajo anerlo hem ikim neng tang ho. Lasi nanglitum mo nangli ni vante sa suta junoi neli kedam iklo. Dei. Irui nangtum dak di pulo ta komarli irui e ko-an lo ni throksi. Mo jon throksi lo bong tu dak pakon kang po ho. Ko pakon kang det pu. To nangtum dobom komarli. Dei neke dam ho. To, to. Chinine pusi nangtum hanai jadun cho de. La, la. Dei o. Mo jon throksi akam di lo. Me hai dam thu elo. I Philippi pen ni jar ko song lo ko. Song lo. Dam ju jina lo bo ko. Apu tong si kimi lo bo. Dam jina ko da. Chilang lo da o. Sa ki dong jun tang sinang bo san ke ho. Nang lo, kami jun na ho. Da. Thule ho.